Aduh, hidup begini amat ya. Duit kagak gablek, utang belum pada dibayar. Susah amat ya hidup gue ya. Pengen ngeluh takut dosa. Ah, syukurin beda syukur. Syukur, syukur, syukur. Cepet banget ya, udah mau malam minggu lagi. Gue mau ngelancong. Gimana nih, mau nyari duit dulu ah gua. Pusing, pusing. Levan, lagi ngapain? Ngagetin bae sih ya, Mama. Ini duduk, duduk. Ente mau kemana? Ntar malam kan malam minggu, gue butuh duit. Pengen minjem duit gue buat ngelancong ntar malam. Mau minjem duit? Iya. Dah. Kita juga sama lagi susah. Kagak ada duit kita. Sombong banget lu, gue minjem duit doangan. Sombong Buat ntar bagaimana? malam gue ngelancong. Lah ngapa? Hah, udah males gue nemenin lu dah. Ntar dulu. Pelit banget lu, gue minjem duit segitu doang kagak dapet. Umuran gue suruh dulu dah. Ah. Lah, ngapa orang-orang marah-marah minjem duit kagak dikasih? Tahuan gue juga lagi susah. Ah, dasar tutup pentil. Gue bikin kopi dulu dah. Waduh, gua kemarin gagal ngelancong gara-gara nggak punya duit. Apes buat gua dah. Ah. Aduh, duit tinggal 20.000 ini. Ada lagi nggak ya? Ada. Nah, dia nih 22.000 udah sisanya ini. Ya ampun, buat bayar buku paket bocah sekolah bagaimana ini ya? Aduh, susah banget dah gua. Wah, noh si Lepar noh. Lagi ngapain dia? Ah. Aduh, puyeng, puyeng. Yah, kutu beras dateng. Aduh. Par, lu ngapain? Lagi duduk bae nih. Ngapa emang? Mau minjem duit lagi apa? Ente mau duit? Mau. Yaudah, sekarang gini dah. Tolongin saya ke warung. Beli sabun, bakal nyuci motor. Tapi ada amplopnya nggak? Ya elah, udah tenang bae, masalah amplop mah masih ada, ntar saya kasih. Oke dah. Nih. Ya, gua ke situ dulu dah. Ya udah sono. Warung lo. Ya. Apa-apa amplop, apa-apa amplop. Ah. Nah, sabunnya udah dapet nih. Sekarang minta amplopnya, Mas Lepar. Emang enak ini cuaca buat nyuci motor nih. Lepar nih sabunnya. Bujung. Ongol-ongol cepet juga ini ongol-ongol. Beli sabun. Tuh sabunnya tuh. Mana amplopnya? Nah, amplopnya udah kita siapin. Nih. Nah, gitu dong. Kan gue jadi punya duit. Lah, gue pulang dulu dah. Udah ya, makasih ya. Iya. Dasar orang tua. Mau baik gue kibulin. Lalunya dimintain tolong, apa-apa minta komisi, apa-apa minta amplop. Ah, dasar kutu beras. Gue nyuci motor dulu ah. Alhamdulillah, dapat amplop dari Selepar. Gue buka ah. Hah? 2.000? Wah, parah nih si Lepar, gue dikerjain. Hah, gue parahin lagi dah si Lepar. Lepar, ngapain lu? Lah ini ngeliatin lagi ngapain? Lu parah banget lu ngasih duit cuma 2.000. Lah emang maunya berapa? Ya gedean dikit lah, masa 2.000? Ini buat apaan 2.000? Lah kalau mau gedean dikit ya kerjanya juga harus banyak. Ya udah, apaan kerjanya? Ini nih airnya habis nih di ember nih. Iya. Ini ntar ini tolong ambilin air dah lagi dah sono. Oh iya, tapi ada upahnya lagi nih. Iya ada. Oke. Ntar kalau airnya udah ada, tolong siramin. Oke dah. Ya udah sono ambil. Iya, iya. Buruan. Ah. Lepar. Woi. Nih airnya. Oh ya udah ya, udah siram dah. Bujuk buset dah. Bener-bener ya orang tua kebangetan amat ya. Waduh, dia marah, gua kabur ah. Masa gue yang disiram, bukannya motor ini yang disiram. Bangetan lu, kurang ajar lu, aki-aki. Aduh, gua salah nyiram. Nggak apa-apa dah. Syukurin, syukurin. Hah, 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 hah. Udah, gue mau kerja lagi, apaan? Biar dapat banyak. Ya mau kerja apaan kek gua mah? Main, itu Ya udah, apaan kerjanya?